Tere tulemast kõigile! Oleme siis Sillamäe spordikompleksis, kõige pean hakkama skuulpetsaaliga viies voor, kus kohtuvad siis Tama. Ja nüüd nad selle vahetse kohe ära teevad ja pall on mängus. Tuleb tagant Dimitri Kuusse, võtab palli ära, Misha Kutaka nüüd ja tuleb Kuusse vikka veel ründesse. Ja tuleb lööke, Kristo Päko tõrjub selle, ei suuda praegu klaarida, nüüd Kutaka suudab auti lüüa. Ja nüüd ei suutnud Päkko päästa seda olukorda. Lõi Vitali Andreev 1-0, Silmet kasutas ära selle ülekaalu. Lill klaarib, Emil Elrond saab palli, läheb löögile, aga on Anton Masinistov ees. Ja nüüd oli võimalus siin Emil Elrondi löögis Taivo Pärnametsal üks teha, aga lööb selle palli posti. Tõrjusid Tauri Lauritse ja Hardi Lill. Ja Anton Masinistov ei löö tühja. Oli Vuls vähemuses. Ja Muruma lööb posti siin 0,3 sekundit enne lõppu. Oli tühi võimalus Marko Murumal. Karu, Kleiman tahtis jätta Karule. Teeb sellise rumala vea ja lööb ära selle Anton Feening 2-0. Täiesti nullist praegu ehitas siis Vuls endale pära. Jookseb ära Vaskov. Ja ilusti lahendas selle nüüd ära. Kuusse mängiti talle ääre peale. Kuusse tuli ja pani lihtsalt ära. Seis on 3-0. Sealt tuli väga ohtlik olukord. Aga lõi nüüd ikkagi ära Vitali Andreev. Tundus, et Silver Linde sai seal küll käega vastu nägu. Ei usalda treener neid. Et natuke naljakas olukord. Sellist. Ja kistab nüüd sellise kala ja lasi sisse praegu Renato Smanovi veereva palli Andreegi. Ja Tauri Laurits läks mängima, aga nüüd on juba... Ja ei taas kord õnnetu olukord, kus Tauri Lauritsast põrkes pall sisse, tuli värav. 6 meetri pealt selle tõrje tegema peab. Tõrjub! Andrei Kist tõrjub selle Kaitai penalti. Kist ei tohi jumale seal viga teha, et endale punast võtta. Ja tuleb siit Anton Feening ja lööb seisuks 7-0. Raul Männi, olukord seal. See on Kaitai, Männi. Ja lööb Raul Männi, 8-0. Nr. 69 Raul Männi ja siin tegi siis eeltöö. Ja Kiss jälle 1-1. Ei saa seda kätte. Karistatakse kõik momendid ära. Ja kas nüüd lõi värava, siis